Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo na pauluan. Tinagtaudan, ti makopa. At daidi ti agkabsat ada Marco. Ti inaunaan, kan ti ading na ani Paula. Agsipod tauliladan ademang, nagnaedda iti sidong da Flora kan Pedring nga agasawa. Kabsat day di amada ni Flora. Awan ti problema dagiti agasawa kadagitoy nga ubing. Agsipod, tanatulnog, ken nasingpet da. Kat! Uncle Pedring, tulungan kayo namang pakan ka dagiti manok. Sige man nga rod nako. Tapno makapanganan dagiti manok. Naamo dagiti manok kada kayo niya, Uncle. Talaga anaamo da. Anya ka dito sekreto yo. Apay naamo da kada kayo. Awan met. Tartarak naklay da tinasayaat. Saan ko aliwayan ida apakanan? Ken jak ti darang-ranggasan. Kasta ka di, Uncle. Wen nakong. Simple lang ti pampamayak. Aglaba akon kadagiti murumi. Bareng mamagaan dadagos. Tiyang Flora, tulungan ka nga aglaba. Ay na, saanin nakong. Amok anabanog ka nagsakdo. Iso asya kun ti makaamo ditoy. Agi na nakakit din. Saan, Tiyang? Sana ka nabanog. Sigurado ka, nakong? Wen, Tiyang. Sige man nga rod. Tulungan nak. Nasingpet dagiti agkabsat. Awan parikot kadakwada. Wen nga rod lakay. Amin at trabaho, tumulong da. Isuda pa'y ti agboluntaryo. Nasaya ti panang padakkel dagiti naganak da kadakwada. Awan ti makunak. Wen nga rod lakay. Naala da ti ugali day di manong kan manang. Umadanin ti panag-eskwela da. Isuanas kan nga igatangan ta idan kadagiti kasapulan da. Ay, Sabado inton bigat lakay. Aglako ta itinyog kan saba. Tapno addan to igatang ta kadagiti usaran dagiti ubing. Ay katwan na. Masapat ang tungarod amapan ije ili inton bigat. Bakit? Marco, Paula, agbati kayo pala dito'y balay, ah? Ingkam aglako kan ni Antio a Flora itinyog kan saba. Un, Uncle. Marco, da kayo pala kan ni ading mo a Paula ti makamo dito'y balay, ah? Un, Uncle. Di kayo madadayo. Un, Uncle. Manong Marco, irugitan taglampaso. O sige, ading. Dalosan taan na imbag day ti balay. Kalpasan na. Isarunuta dalusan ti arubayan ti balay. Wen manong, nasingpad da Chu Pedring kan Tia Flora. Iso ama sapol nga ipakita ta ti panagyaman ta kadakwada. Babaan iti panang tulong da kadakwada, iti trabaho dito'y balay. Udno day tangay bagam ading ko. Pinadakkel data. Manipod idinatay dagiti naganak kadata. Sana sabsabali ti panang trato da kadata nga kapsat. Kasla, anak ti panang trato da kadata. Isong arot ang nagasat ta. Tanadan tayo ti uncle ken auntie akas kadakwada. Oo. Ay, agyaman nak tanakasangpetan dito'y balay lakay. Wala, tulungan kan ang bumaba. Bakit? Nakaul-uli magti balay, ah. Wen nga rod. Ayan nga tadagiti ubing. Ala, umunag kan bakit? Inak pa iparangad da ito kabalyo. Wen lakay. Lakay. Kita ti arubayan. Nakalinlinis.
Uwan nga ron. Ay, nalabit ang naglinis na gitagkabsat. Ala, tama pa na kundi tabalay. Nakalinlinis ti datar. Oh, kitaan ba kayo? Un nga rod, nakasilsilang ti datar. Ure dagiti plato kan kaldero. Naugasan aminan. Uwan nga ron. Nagagat at talaga na gitagkabsat. Ang sa dino nga ta tinapananda. Tio Pedring, Tio Flora, ada kayo gaya mo. Wan akong, sa dino tinagapan niyo. Napan kami nagalay ti pagsungrod, iji bakir. Kasta ka di. Ay na, kunaklano sa dinon tinapanan niyo. Ni manong mo ngay. Ada di tarwar. Isimsim pa na dagiti inawit mi a pagsungrod. Ay na, talaga ang nagagat kayo nga kabsat. Ala, ayabon ni manong mo, tada pasarabo mi kada kayo adwa. Talaga, Uncle Pedring? Una kong. Gimatang kami ka ni Antio a Flora kadagiti usaran nyo iji eskwelaan. Magustuhan niyo ka di dagiti pasarabo mi kada kayo, nakong. Uwan, Auntie Flora. Katagyaman kami. Tadanton maaramat mi nga giskwela. Napatag kayo nga agkabsat kada kami. Iso nga aramidan mi ti amin nakabailan mi amang tad kadagiti kasapulan nyo. Bayabayan da kayo iti panagdakkel yo. Gaputa da kami itan tinaganak yo. Agyaman kami una, Auntie Flora. Gaputay patpatagda kami nga agkabsat. Saan da kami abinaybayan, manipod na ulila kami. Un anak kong, taipatpatagda kayo nga agkabsat. Mare, umayak man. Mare, si kamot gayam. Ay, umay ka ah. Agyaman nak, Mare. Umay kayo man padigwan iti tinola ang manok. Adasag paw na apapaya kan bulong ti sili. Ay na, nagimasan ngay mare. Oh, adto yan, Mare. Ni, nagadun ngay daytoy. Inadok ngamin, Mare. Maragsakan nak ngamin kadagiti kaanakam. Nagsingpet kan managtulong da. Ay na, pudnot ako ng mare. Amom kadi at tinulungan dak anang bagkat iti awit ko idi kalman. Nakagiddan ko ida naggapo iji eskwelaan. Kasta ka di? Iswa, kaspang subalit ko iti panang tulong da kanyak. Adtoy, padigwan kayo. Ay na, agyamanak nga rod mare. Sigurado ang magustuhan dagiti ubing daytoy. Auntie, kahit kung ipakita kan kati grades may eskwelaan. At to'y oh. Kita man. Ay na, nagngangato dagiti grade shoe ah. Impasnot mi ngamin kanyadin ko tinagadal, Auntie. Ngamin, kaya't mi naragsak kayo kun ni Uncle Pedring. Talaga amaragsakan ak iti dayto nga impakitam nakong. Kat sigurado amaragsakan mo't ni uncle mo. Numakita na daytoy. Lakay, talaga nga ipaspas dagiti ubing ti panagadal da. Maayatanak nga rod iti kastakin nagagatda nga agadal. Madama manen ti panagrepaso da. Ay, masyanak nga rod kadakwaday tay. An-anusan da piman tay may sa agasera. Iso abimulo da pay lang ka ni Mari Loreta. Mare, isubli kong tigasera binulod ko idirabi. Agyaman na ka? Ay na pare, awan anyaman na. Basta para kadagiti ubing. Nasaririt mo dagiti ubing agrepaso iti asignatura da. Uwin nga rod, Mare. Iso nga ikarigatan mi ka ni bakit nga itid kadakwada ti kasapulan da. Ay na, nasayaat no kasta pare. Bayabayan nyo ida. Manong Marco, dumagas taman pa iji simbaan. Uray kat kanayon tamat amanabsan na gawit ta. Apay ay ading ko. Kaya't ko ti agkararag iji simbaan. Kaya't ko ngayop kas ti panagdaydayaw ko. Kan panagyaman ko kan ni Apo Diyos. O sige ading,
Mayatak iti kasta ko nam. Kartingam nga rod tapno makadanon ta adagos. Manong, nakaululimak diti simbaan. Nagmayat kayam dito una. Ado dagiti ladawan dagiti santo. Adapay ladawan ni Yesu Kristo. Agraman ti amanaan ni Jose. Kanti inanaan ni Maria. Uwan manong. Agraman ti swelo. Ay, nagsilang amarmol. Ultimo dagiti tugaw. Naaramid iti napinta sa klase ti kayo. Umay kakit din manong, aglualutan. Mabit lang ading. Kita ti kampana oh. Oh, Maris balitok ti kampana. Saan lang ang maris balitok ti kampana ading? Tasigun kan ni Tata Ruben nakaruba tayo. Naaramid ka no ti kampana iti puro abalitok. Putno gayam dayta. Siguro tayo sumutimbaga ni Tata Ruben. Kat naggapupay ka no dayta kampana iti Espanya. Maysa ni Tata Ruben anayaban amang isaad. Isuda ti nagaramid iti nakay kabilan ti kampana. No por abalitok dayta manong. Nalabit, nadagsan dayta. Sigurado ading ko. Ala, umay kan tagkararagtan. Mare Flora! Mare! Oh, Mare, si Kamat. Ay na, Mare. Umay ko ibagakan ka nga agraira man ng dagiti bandido. Anya, Wan, Mare. Rimaut da dita kabang-iba nga ili. Kat aduman ka nun titinakaw da asan ni ko dagiti lumugar dita. ay na, agyaman tayong bagamday ta kanyak, Mare. Anya ngay duro. Kalayatan tan ti kampanaryo. Sige, matungpal Alvaro. Nas ka na may babatan ti kampana. Bayat nga wampay tao dito simbahan. Amang ano na makakita ka data. Alang araw din. Kamalayatan Sige, kartingan ta. Tapno may panaw tanday ta kampana. Manong, nanggag mo tinagsaritaan dagiti duha lalaki di asitigir. Saan ka unay? Ang mga numangagdata. Plano da atakawon ti kampana. Anya ti aramidon ta. Surutag dagitag tatakaw. Mapanmumot ibaga kadaan ti kan angkel. Nga dadagitag tatakaw diti simbahan. Ay, amang ano anya ti mapasamakan ka. Di kagdanag. Basta mapankan. Kartingan. Ipatan niyo dayta kampana. Awan karbangan niya mga alay ti dayta. Duro. At daubing nga nakakita ka data. Anya taramidan ta. Sana day tanga ubing tiagbali na tubang iti plano ta. Iso aday ito iti may parbangkan kwa na. Apay dito espada. Day ito iti para kan kaubing. Oh! At dakat mo ati ubing. Kamatan ta! Sige. Lakay, nakakaasi tinamayan dagiti abandito kadagiti ubing. Uwan nga ron bakit. Idala na siyan kadagiti uping. Sanda ko man idadi ng rambay. Saan nga agpaysoan atakaw ti kampana? Kan natiliw dagiti bandito. Ngamtimot bihag dagiti patpatagtang ubing ti kasukat na. Ala. Oh my God. Itabon tayong dagiti agkabsat ti taas idagti simbahan. Ne, Mare, kitaam. Adamat ti kayo ang nagtubo di tayan ti tanam dagiti agkabsat. Wan nga rod, Mare. Ado ti bunga na asinan kampana ti sukog na. Kan nalabaga ti Maris na. Ramanan taman, Mare.
Mare, naimas. Wan mare, naimas ngagpaiso. Ay na, nalabit aday ito'y nagtubo akayo. Ti pakalaglagi pan tayo iti kinasingpet dagiti agkabsat. Damarko ken Paula. Inawagan daday ti akayo, iti Marco pa, anaadaw iti nagan dagiti banwar, nga agkabsat. Kat iti panaglabas ti panawan, inawagan daday toy iti Makopa. Kaararngi ti kampana, ti tabas, ti bunga daytoy a prutas. Dito'y Pilipinas, ket agrugi nga agsabong iti bulan ti Marso ken Abril. Ket agbunga daytoy manipud Mayo, aginggat Hunyo. Maris berde no saan pa'y analuom, ket maris nalabaga no naluom. Buen obing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Maya Santos, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.